kabhâsa è dhâlem dhâ-kandhâ dhisa arèna, ta' nyalajâ kodhu èsèttong oḍâgghâ bhâsa bisaos, nangèng bisa ècampor, tor kodhu ècampor. Koncina èngghi ka'ḍinto pasèra sè èajhâk nyator, tor pasèra sè èkacator. Nyara sami-sami piyarsani. Bâ'na ghellâ' èpakon mellèyaghi kopi, Sopa. Oh iyâ, marè la èmondhuttaghi songko'. Bâ'na la anḍi' ana'? Apa rèya ana'na? Èngghi, ampon. Anèka tang buḍu'. Ghâruwa rajina Pa' Guru, napè? Èngghi, bhender dhika. Ghâniko. Èyatorè ḍhâ'âr jhâjhânna. Èngghi, ampon lastarè èteddhâ jhâjhânna.